2021 yilda tuning Damas kerak bo'lsa xabarlasamiz. 104 ming probek. Qancha aytamiz? 105 million. Okay, Samsung disklar basilgan. Mers rullar, deflektor, sidenler, jentrank ma nenga? Qolni sen turgan ekan neki. Shunda 4000 ish bo'lib turadi deflektor. Romalak qo'ysa boshqacha bo'lib turadi ekan. Elektronik tablo hammasi qo'yilgan. Chuqur polik, selektor, qalonga hammasi bor ekan. Qo'yib dema. Potolok hammasi salingan ekan. Arqa bagajda bor ekan. Bagajda bor ekan, ar yoqda da bor ekan. Краска қалай? Родной ма? Қандай құры бар? Нешелік нау десебел? 1400 ба, 1200 ба сондай? 1200? 1400 ба? 1400, е? Соны тұрып дейді. Метангазыз баллонлар бар? Неше болса береміз енді наққа? 104. 104 болса беремен дейді. Неге? Тамасын қызығып жүргенде болса хабарласаңыз болады. Ренги да зор келді. Тірі нақ бағы жоқ қой? Бағы жоқ қой. Телефон номер? Бұл бір ара берімен 50-ді берсе 100 миллион қалады. 50-ді берсе 100 миллион қалады. 2,5-ді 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 дейді. Телефон номер? 94. 94? 986. 986? 36. Қызыққан болса хабарласып көреміз. Assalomu alaykum Qoraqalpoq xalqi. Tashkent Motors Qoraqalpoq sanoat salonida tayin turgan avtomobillarning turlari: Jack GS6, G7, GS8, Pickup T8, Bow, Dongfeng avtomobillarini 1 soatning ichida olib ketsangiz bo'ladi. Bizning manzilimiz Allayar Dostlar ko'chasi, Shimbay yo'li. Ya'ni aytganda ikkovining kesilsa, ikkinchi mechkolning qarama-qarshi tarafi. 2024. 3 kun bo'lgan ekan kelganini. Nishida yurdi so'ng o'zinda. 100 километр жүрді ма? 241 болды. 241. Нелер салынды? Тазалай тұр ма? Стайл. Күйдірілген айналар бар. Номер алынды ма? Номер алынды. Неше болса береміз? 103 айналымыз келесеміз. 103? 103. Құтайыр қандай? Құтайтын жері? 101 болса беремен ақпар. 101 болса ма? Кредит ақпарғы жоқ. 101 болса ма? Телефон номер? 93. 93. 771. 96-19. Қызықын болса қабарласып көреміз. 2015. Матиз 5-тен көреміз. 4 Porsche машин. Краска қалай? Родной краска. Родной краска. Пробегі? 170. 170 пробег. Шоқол полиция бар. Мотор? Саз. Метан балалар бар, я? Қай жері машина? Нүксті машина. Қанша болса береміз? 55 айтады. 55? Келісіп. 55 айтады ма дейді, келісіп беремен дейді. Мотор бәрі саз дедік, я? Жиналмады ма? Жиналған бір мәрте. Бірі жиналды. Телефон номер? 91-ден. 375. 40-44. Бақасы айтылды, е? Қызыққан болса, қабарласып көре береміз. 2024. Jack M4 сұрап жүрген болса, қызықсаңыз қабарласып көресіздер. 11 адамлық мотор. 2-лік. Кондиционер бәрі істейді. Қашан келді машин? 24-тен. Апрельде. Апрельде алынды дейді. Металлар бар екен, 65-тен 2 бұл. Краска болмады ма, таза ма? Родной. 65-тілік 2 бұл басылған. Несе айтып тұрсан енді аққа? 300. Нелер басылды? Метан басылды, пылесос алынды, чехол полик бар. Баллон салынды ма? Я өзің баллонды. Өзің баллон. Тек тайын ленде ағы. 300 дедің ба? Ауа, 300. Телефон номер? 94. 94? 94. 14. 14. Қызыққан болса, байланыс қабарласа береміз, көрші.
2018 трекерден көрөмүз. Биринчи позиция. Өзүнүн сака дисклери. Пробег неше? 145 миң. Танер курсатмалары бар. Чокол полик камизатлары бар. Низат? Монитора. Кымбат монитор салынган дейди. YouTube көрүп отурсаңыз боло берет Мухаммеддин Кыз каналын. Мынаки видео регистратор, анча радар. Кымбат чокол. Мен бунун чоколун алса экен, а? Парогор салынган. Метан баллон барма? 230-лык. 60-лыктан. Бир баллон бар экен сонда. Қанша айттырмыз енді аға? 180 келсеміз. 180 келсеміз. Нешеге береміз? 70-ке бола ма? Анаң алатын болса болады. Мотор. Саз қоя. Қанша бәсі сатып деген? Телефон нөмір? 94-тен 556. 0082. Қайдеттің машын? Мойнақтың машыны. Қыз қалауызды қабырлаш көреміз. 2023. Дамаздан көреміз. Сазда дамазлардан мәнекей. Пробег неше? 34 мың пробег. 34 мың пробег дейді. Чоқыл поликтер бар. Потолоклар салынған екен. Төбелер тігілген. Метан бәрі бар, я? Мәкке балалар салынған. 25 миллион берет, ізін дауым етеді. 25 миллион беріп, ізін дауым етіп кетсе болады. 4 жылы бар. 4 жылы бар. Айына нешеден? 3 миллион 150. Наққада бола ма? Иә. Тек кредитіңіз дауым ету керек па? Телефон нөмір? Сайда төленіп тұр. Сайда төленіп тұр. Август төленді. 77-ден 103. 98-02. Қысқалау болса хабарласып көреміз. Тек кредиттің ізін дауым ету керек. Машина саз, я? Бір жыл төленіп тұр. Кредиттің ізін төлейтін жанар машин бар екен. 2023 Зевс Светтен. Машина механика. Пробег неше? 15 мың пробег. Кондиционер бәрі істеп тұрған екен. Машина. Чокол бәрі бар ма? Бәрі бар. Чокол бәрі бар дейді. Оба. Краска жоқ па главное, а? Қандай болады ол кредитіңіз деп? 4 жылға алынды, 3 жылға алды. 4 миллион 900-дан. 4 миллион 900-дан. Басында неше береді? 50. 50 береді ма? А. Телефон нөмір? 90-дан 095 0101 қысқалы болса хабарласамыз. Үйіңізде сұлулық қам қолайлық қосуды қалесеңіз, ТАК компаниясы өз натяжный потолокларын ұсынады. Бізде тәжірибелі ұсталар. Әрбір потолокқа өзгеше жандасу. Әмде қолжетімді бағалар. Мәнзіліміз Хожелі районында Нүкіс жақтан келатырғанда кольцевойдан өткеннен кейін ресторан 2-нің қарама-қарсында. Егер Мухаммед Нүкіс YouTube каналынан келсеңіз, сіз үшін 10%-лық шегірмеміз бар. Қазір ұсынылған нөмірлерге қоңырау етін, бізде Қарақалпақстан бойынша өлшеу һәм құрып беру BPOL. Мы жиырма екі автоматогравка Кобальттан көреміз. Краска? Таза. Краска таза. Пробег неше? 93 мың болды. Родной чоқолдарда магнитофондары бар, АБС-і бар. Метаны бар, Евро 4. Басқа нелер салынды? Мекке балынан салынды ба? Иә. Салынбады, иә? Болғандай. Балам кредитіңіз ма? Ауа. Кредитіңіз ма? 50 миллион беріп? Біздің дауым ету керек 4 жылы бар. 4 жылы бар. 1 жыл төленді. 1 жыл төленді. 4,5 миллионнан. 4,5 миллионнан. Баста 50 береді. 4,5 жыл, 3 жыл төлеймесен да?
4 жыл төлейді. 5 жылға алынған. 5 жылға алынған дейді. 1 жыл төленді да? Қайыр машина? Қожелі. Қожелі машина. Телефон нөмір? 77-ден 103 98-02 қызықалы болса хабарласамыз. 2024 Дамаздан көреміз. Пробег қандай? 4000 жүрілген. Краска бәрі таза. Оны я, пакет еле я. Шоқол полиция бар машында. Метаны бар ғой? Метаны бар. Стайл. Метке болындар басылған. Таза машина еле я. Мінекей Дамаз алып жүрмен дегенде болса, қызықсаңыз хабарласып көре бересіз. Қанша айтып тұрмысың аққа? 110 келісімді. Күтетін жері қандай? 109. Кредит нақ бар жоқ? Қайыр машина? Нөксті машина. Телефон нөмір? 91 379 06 78. Қызыққанда болса хабарласып көреміз. 2022 Кузов 2023 Спарктан көреміз. Машина механика, автомат дискілер басылған, өзі родной. Краска? Краска жоқ. Пробег неше еді? 9 мың пробег. Төбесі ма родной? Қарасы. Неге чехол полиция бар машинада? Метаны бар. Машина бензинде. Краскасы таза. Мотор қадабай. Амбежер сас. Қожелі ма? Нүксі машина. Неше болса береміз? 118 болса береміз. 118 болса? 118 болса беріледі дейді. Телефон нөмір? 91-ден. 304? 72. 72? 72. Қызықанда болса хабарласып көреміз. Нақ кредит бар жоқ, а? Бар жоқ. Қызыққа бересіз. 2020 автомат коробка Спарктан көреміз. Механика. Не, колпаклар басылды, а? Простой, а? 44-тің пробег дейді. Краска қандай? Нома. Осы жерде пятносы бар дейді. Метаны бар. 4-тің поколение ма? Простой ма? Простой метаны бар дейді. Автомат коробка. Неге родной чехолдарды машин. Райды бұлары бар. Мотор қадабой? Бәр саз ба? Жұмыс жоқ. Неше дейді бағасын? 118. Күтетін жері? Пайғазы бар. Бірексен қайдан. Телефон нөмір? 91. 376. 39-29. 69-29. 69-29. Қызықанда болса хабарласып көреміз.